Eye Nensoko TV Uboroso Wancho murigereria bw'Ensoko TV na gukwandira ndonzi ya sore mbia mana soko choregeta seni kiga ase chinga kichiga chinsani isato chia bono botuko ase ritukeriga rie 20 mutinyoka no mwaka bwechiri bubere 20 na isano nemo nchenkuru kwa Clinton Ndigi na ikiranirega igatosanga ase nchira yoboikeranu ariane kiwa kuru ase chinsemo ao na aria bariki baito bamangana basangiriri kuru ase mambi yaringe ntambe ase ribagari timu ingime gonkonya kuru ase studio ya kabere uchikone kya marugine chibicha na chiko gochera ase nchire rengi asomo biroiga twagusabire asomo ibo gwancha oikaransoike obene ntukuru bono goika omwerio boigongo kuinyoria ase nsemo ya kabere enkwana ya beno botuko bwarero ntujigosanga nere mwakili Steven Mogaka uyu ore omujumbe wensemo ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira kumurekera na gusanga mange ayo ene kigwikira chinga kechiga kero kumurekera oborai bwense ya Kenya nemo nasiri tukeriga to kumurekera hetaro y'umurai bwense ya Kenya William Ruto heyo yaika omwerio eki aitatumanye Orogongo rwagusi inkiru enyorete kubwatikana netari yo ya magendra yunensemo ya kabere nabo gusanga into birengere byago ribori oratwara somageno itubutuko bwarira singincho ikira se studio tuchigosanga chinga kichiwika kurenda seboniga MSM ya kuru Ensoko chinsa isato achakirbo Karibu sana mwancho murigere botuko bwarira tugo chakana robotiro kubwatia magega yomusubati Ruth Nyanchama koba senya gitari ya Kenyatta ase miaka hetatu asaberega kurwari omochando bumukia bumutwe nigo bono ya mate yae kurwa ase kenyorokia gucha obonyamwaka kigogi kigotoka ase wodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira ikorogwa no mugaka ya Peterson Bundi yasabiro bokonyi kurwa saba amate bomwe bogwancha na boigabarai kobakonya wikirane gusangira chibesa emilione ya monukta ibere eria rusigwe nyagitari murikito Steven Nyarike Mbunda nero gutegorere mesa ya maiya kurwa Ensoko chinsa isato utkobwarera Ekero tugwika ase ekenyoro kia gucha abonyamwaka ase sublocation ya Kegogi ewodi ya Bosamare bunge ya West Mugirange ya Nyamira nigo tokwariganiwa enyomba yeiga here asoro sana orodene ekeriota maitingeringa ya materega igambirerere maiga ya Ruth Nyanchama kobekwa ase nyagitari ya Kenyatta University asabera ase gakemia ketatu mega yogotwara omochando bw'omotwe egento kiagereire ebir gotira goika 1.2 million maega yokomanwa nke yaitu na muroche etubwato buremero boro bonene mono mugaka tato minto igarwarete no mwangina mama igarwarete na restaurant ya mwagete tari kwenyara mugako minte sukari ge mochandete tari kwenyara nere boigo murwiro yo no kurukurutu Nyanchama oyora senye gitari ya Kenyatta Teaching and Referral Hospital Kenyatta University urwadirang emyaka 3 gochimaga gaiga gabwato burwaire abwato mochando burwe aso mutuoye omokubo mutwe obwato mochando oyo atare kunyara kutaria manyinga buyaso muberoye yari gwikenga kyomagaka ogunsogireka bono gwikera mochando yo chite kwaro gotoka kera pimo asinyagitari ya Kisii akabari padi goscha asinyagitari ya Nairobi Kenyatta University abwa sare bono igase ward korengana no musacho wa Peterson Bundi nigereire obotako bonene bamenyereta araro ase enkeyo egento kiaire oborwaire obukoire nibo yabo yonsi egento kireire biri igotira goika 1.2 million banyamega ya sha wakanange chiaye ase goika bono ataraikirani omorwaire URS nyagitari eyo obere ogweniwe nekera gweniwe edalili yokubwena yarorekanire bono yaikirete akaganio koigorerwa kurenda senke ya itonto bwatio kunyare kyagere biri ya enigere nene siringi milioni yamo 1226 oikomutinyo gatatu kitariki cyarengi 14 oikarero ngamutika nyagitari ngacha iga senka ya ito igera nchiko banga ndore ngana kinya sara igore chinchera
elinderia nyare ko bagakuweniwe borro ni gobogo chaso borro bonde ekere Mosubati Ruth Nyanchama hare ase nyagitari ya Kenyatta University igenzikyo 10 nigo na nyomba yabo yomenyo nigo ya yete yuka kwera ase no nigo ise nigarwarete uburwire bwe sukari ekere ngina abwate uburwire bwe stroke amarietane onkorukwetie mimamora elinkoriera no mudosi korugeta oyo rwarete gali Mosubati ominto nero mokogoti minta abaibori nigo bakwete bono rende Mosubati omonene agasira bono ninche ndi buna Mosubati omwabo monene mwana oyo minto gesarware emiaka yaerire 3 kera renge Nyamira abana bakabeka omosuma ase getanda enyomba ekaiya hamuna totenine nyomba ageyete yera nsemo geri mwa momuro mwabo ekera rwete nyagitari agacha gaswa mwa momuro mwabo bono nyomba tabugati na ndi buna totenine ge compound ye no mwaye munara nyoro musamali omuyamo bekere nyomba igonga nonye nesa igate te kubekwa gakine chikoni era migereri gunka itonye fitio ekobwata na bibwate taga compound yaka enke yane gombwate shide nene enke yo borwaire bono obwachite bugatora oboto tageretie incho monyene gondwarete ombwate sukari ombwate pressure bono leresia ikeire tindi korora amaiso no muna garwarete igakire ne stroke bono gakaranse tagwara gwatari kwenyara nigo bono basabire abasamarina boiga barayibo wancha basire familia eyo erio bamurusia omwancho obo korwa ase nyagitari bono abarari baito naringe kubasaba asomoye bugwancha amo n'abantu baito well wishers kuna bono omoye MCA oito area MCA Charles Kiganda omoye mpito Steve Mogaka area women rep omongina Jerusha Mumanyi aspiring governor Mheshimiwa Janua n'abantu bonsi bali well wishers kuna bono aspiring MP Mheshimiwa ito Rogers Muturi enale ko basaba asomoye bugwancha mobe mogotokonya senke yaitu nigombwatu mochando monene simigere 0707 68 67 16 Mariete ekoleta Peterson Bundi Stephen Nyarikemonde Ensoko TV Nyamira Bienvenido Morikito Stephen Nyarikito koskabosio mwancho morigari asoroboti ronde kuna enchera eyamo yogosira chisemi asensemo ye bunge ya Bomachoge borabu niko bono omujumbe Obadia Barongo koria rero ainekia umurobiri obuko igora ebirasi bibere ebinya ase skuru ya Mokomoni hamoneri ya Kiru ase wodi ya Bokimonge ase aborokia bagokere gitambo kerekyo na koria ira yo goicha kubirenda erinde bioneke ko bakonya aborokiwa kwegandaria ase chisemi buna gotumanyo Morikito Wycliffe Warenge nigo yabeiro mweso gochia asaboroki gwabe skuru au imense mu yebunge Bomachoge barabu magega yo mujumba bo omoske no lifasono Obadia Barongo koigora bene ebirasi bia Center of Excellence 12 ase skuru ya Mokomoni gotoka imeye ward ya Magenche amane binde bitano bitatu ase skuru ya Kiru imeye ward ya Bokimonge ense mu yebunge yo skuru echo negative skuru echo chiabere chiko chandeka ase kega tambe abo asaboroki gwabarenge gosomera asabe nabono nigo barache kokera asagia yo soma imeye birasi ebyo niko twachirega ekenyoreke gekorokunga Kiru atwachirega Kiru kogokera ogokoro gwe skuru ya Kiru primary school ngakina achetega campaign abantu ba Kiru mbanderete sana nandekere nasote skuru eje monyene nabona rochenge skuru ye yarengese hali yarengembe no ligereriga oligereria mabati na bakoranga mabati ali ahari na nabo sokoligerega na bakoranga mabati ahari bono ebirasi byarenge gotokaga ebyarenge ebirasi bikolekana bobe gwetera rende CDF yaito ya Bomachoge borabu tugatagore ebirasi ebyo allocation yechi base kabeko ese building buna moroje ninjo mujumbe ime ya Bomachoge ga ogochake project buna yachaka na inonye koraki eke mambi ntwarenge Magenche ward na inde kwetere committee ya CDF twakore sukuru ekorokunga Mokomoni kagokwana nabararia magigayo kubigole birasi bibene ase skuru ya Kiru omujumbe bwensemo yebunge yo omoskeno lifasono Obadia Barongo nigasingira buna nali negangene yo kwenekia buna borokiwa nkonyora barasagia yo gosoma na kweneke buna nkogenderare ko byagacha ebirasi byonsi biria bitanya kwera kwagachwa into
ebirasi nonye mbiri bitenenete asebo machoke bora butwa bikolere byon asengenjo tonagotwara matombe atari gokonya bantu eko basara marakare abantu baminto ntagete gwakera machoke mbuya mono asengenjo eri bagamwang'ete riokoba omojumbo ino na ninde determininga nyasaye kara twanjere tosugume chisukuru chaito erinde chisukuru chaito chirabe narigererie sukuru ama bagarega nonye ne wheelchair omonto obwato barema ase gotwara wheelchair akwega ndiga bweka paka soke ase ngenjondo mo engineer twamuire ngebinto tokorosi nebinto bikolekana bire engineer omo director bwichisemi ase sub county ya Kenya nigo amwakira mujumbo badia barongo bunambuye mono asoko basira barokigwa erinde banyora sagia yogosomera abo asabasaba bayiboli bonsi bobwato ka barokigwa bayira na chiskuru ekerochire iguriwe eikiego. Most of the structures in these institutions were condemned, and as we reopen our schools for second term, that is next week, this one will enable our learners have a safe environment, a conducive one, because of the 8 classes that have been delivered today. By next week, let us ensure that all our learners, that is in ECD, early education, primary and junior school, attend the classes beginning Monday. Kobwatera na koreo asegatie chisekta aoje serikali negentekia abu asomo DCC we sub county ya Kenya asaba kogendere kobao elinda masomo achibusio. Education is one of the sectors that is very important to the government of Kenya. Money for education is the greatest sector that takes our budget. The constituency supporting education is a very important function. So we really thank the MP for focusing on education to support so that our children can have a safe learning environment. Omwalimu monene gwe skuru ya Kiru niga kabunambye mono asokwa gachiro birasi biya ase skuru eyo abwasate babuna nigo birachiko bakonya abana gosomera sagia abego kuri irabuna nigo barachiko birenda bibakonye ase kegetambe. We are going to maintain these classrooms and we are going to use them effectively. We pray for you for the work that you are doing all over the constituents, and we believe that in the future you will also look at the needs of the school as we shall discuss with you. Bono nigo yatigire asabaterera beche skuru au kueneke buna ko birenda bale birasi ebyo elinde bibakonye abakiwa bange ase byale birebosyo inko reporter Soko TV kurwa sensemo yebunge machoga barabu e county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Tuguskabusio mwanjo murigeria soroboti ronde nigo bono habamenyi bensemo ya iti egotoka ase ewodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii kwa kiro muroberio ugosira no mujumbe boro ngoro mwishimiwa Anthony Kibagendi kweneke guchikobekerwa estima maiga yabo koba ase umusunte ase egetambe muri kitopetu elimachini agotomanya senchere gwikirana abamenyi bekenyoro kya iti entangani me yewodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii bono niko barine kibakogokera maiga yo muchumbe bw'chinseme cyo Muska Anthony Kibagendi oisoke no kubaretera chipost chinguru cyo muri chibarabekera ubwango igase nseme yo asbatanya ko rest magesense tongwa igaiti 1 twachandikire emyaka korukoru buna twakanyome tugocha ntwana korora muriro abachinse chindo burago barororo bono rende muyamano twakire buyamano mwarentiro burabu seito gaiga Jemuna koruna kaibore tuwe na ikire bono munande gambugate miaka kwetani 16 duanya korra murira twachandikire abana baito obachandikete mbali kororera bono muriro tuburite na akire buya sokorore metase kenyore kigeito na ndengo tebya Anthony Kibagendi mbuya mono sana sogotoretera umuriro asengenjo twabeire chinga kichinyinge tukonyagwokeria abana ibe yansa chinde tokwenda sa mafuta twanyora mafuta taya rero taiyo bao kwana ekerekyo nigo bagokire gitambukire kiga asibono baganire stime yobe kwa sobwango irenya kubage kubakonya baretire meteke nyunuge itogaiga na ndestime yetigebe kwa immediate because chiposti chyo maete go abana nchibara bakorete security warwancha immediately nonye this week estima yoka sekinyolike
buna nakanyometiga nachandikire n'umuriro rero narorire oburabu bore kenyure ekiborobwo borobo nono mogoko gotunyarete nona abang'ina bare gaikene go bageserete omuriro yiga ona iki chogwakera omobungo ito Anthony Kibagendi buya mono esoko twae mete kwaretire lakini totagete stimeye nyono gwanja kwao chake kokorora no ngo weekend tonyo twanyorira omuriro twatwarira amagoko manene buya mono sana na kigima mwana buna nje akangumbukaria na nje iganda agasunte bana ngusinyukurusi nyone nyumba y'omuntu ekinaganire no muchumbe nerere ndachankonye nyono mutoyo mugambe kerwe abande mbabwate nje mwana timbwati muriro ndegesunte echinga kechicho niko barire irayo chikogendera kumosira Anthony Kibagendi asiganga yayo kwera bisi asaba igo barire ira yo kumosira yo kuriekero kyo baraibwense kurasorongorwa busi Dr. Fred Matiang'i twagokire mono etari no moerio nande no atotigarete ng'antu ndobwati omokwaneri igoraria mochumbo itonto goitabete nduto gote abantu ta ndori ko gotiga magega nonya ntoga isaino gote abantu ta mwebinde gwatokonyire nebinge toretere omorero gaiga toira totebe ng'ambia mono nonya Matiang'i ndomoitabete ndori kwanga mogusio minto na ndutiga tarosekero gekengeche seitoga togotebia Anthony Kibagendi omojumbe kabe munore iga no tore maega yao na no tore na Matiang'i nduna botori igo ora njocho tare goche kenyureke nainde otokorere binte bya na intutogoke naboga kenyureke twago graso gatoro kumurro Anthony Kibagendi ano monto mia no tore na Matiang'i kapisa togotebanga one time no tore ganje nate kuripoteria Ensoko TV kurasi kinyoreke kya 81 imeyabungia kitutu cha South County ya Kisii Chempethuel Machin abarai abagaka bekegusi korwase chiwodi chonsi chigotoka nsemo ebunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira bayasokire no gosaba serikali ebeke emirobero yokwenekya ekegusi ngo bakire egati yemirimo erio egosomerwa ase chiskuru bagokwana ekerekyo nigo bono batebire emirobero nebwente kobekwa yokwenekya buna ekegusi kechigokinirwa ase inchirerengia buna gotomanyo muri Kito Steven nyari kembonde munenchera yemo yo kwendera korera na gukinia ekegusi nigo abarai abagaka korwa ase bunge ya North Mugirango ase chiwodi ime county ya Nyamira basangerekana ase echiro ya kerenyo njera yemo yo kubeka umukya bwo kwegerera obuya bwo korenda omwando wo mugusi Marieta iwonkoro kwa George Nyakundi korumwanya getinge Heritage Council rero igotwacha asoro sagirwe ito rwa North Mugirango abagaka twomera naga sekerenyo n'abarai korchigwodi chirichi cha North Mugirango chingereru abagaka abaya kabisa bali bakoremereria chingereru tali chinkororo mate barenga barwani chingereru n'abantu bakoremereria abantu pogo semeri n'abantu babwate chinguru yani chitogoteba babwate umukia no turega tokoigeke gikorogie ito bakorawa no munyagetumbe omunyagetinge Heritage Council mugaka George Nyakundi nigo abagaka buko bomo bagendere gosegeta obuya bobeko bwo kwendera korenda omugusi kerobo igo barigania abagaka bande aiga yo kubaboyi chianga chiekegusi na rero buna twachaga ase Bugirango ya ruguru gosi ya sugusu igo twacha kobe kero mugusio oito eyanga yabagirango nikimanyireri kyabo nengo eyangeye nero eyanga ya mwanyagetinge gusiyengima omugusi nabenete gutwara ikimanyireri kyabo unatubwate ebimanyireri bitano bitatu abagirango na abana babusiburi nigekerekyo abagaka babaragire bokongu ugotumeka bobe kwa matera yekegusi asemeye getaganirie abantu batere unabwete kaba tari bunariri bono basariri omonta agotera kubware abana bakiri burwa terero mugabana asibunari aroka esegeto nigo yabekire obuya bugotumeka mario yekegusi akorenganiwa no kobororo kwechikanisa karaba ntegero bari kurwara abandi bari isogoro ryari gusumbwa abandi bari kurwara uburore bwa kawaida
abandi mbali bale gokengu gose barogwa lakini bone gento bone kere kanisa yacha ya ngainira abantu nga gokorerana ne village lakini abantu tigabakorerane chisokoro chiabo bagwene bamaiko ende kanisa Raiwe Kegusi nigo bwarenge nga murai okuboria karwe nyomba eyo emanyire yoborai kuna bono obugambi nkori ubore otokonyora undi bwesi yakori yobogambi nyomba etarenge yobogambi yasoka kori yobogambi nyomba etarenge yarenge yobwibi bantu basoka babagambi barabwibi one kinegente kyokumi abantu baito tigabache asa mugusi baikaranse bate bachokwe nigekerekyo basabire serikali nyare ko bake gosomye Kegusi ntutu aje tukarorie de songo bakanyora ne rito rito ngora tukaibera kurwagere bakabona nyone buku bari barigete mbaji koyonjora ona botore tubwate gukinga nyasaye libagato gukwane ngora angane bisa kubinde bubwate enokwe ngai were lakini ndunga hapa gusito kakingainwa tukaigira ekegere nganyasaye oliere ebwete koba engoro ekerekyo nigesegeto yabekirwe asogotumeka chinyeni chiria cyomugusi toirande jindagera itijiege ngamune getandekyo yakonya nsemo ya pressure aya asande nkonyore bono muna baka bare umutubuyenka bamana konyoranga oborwere obwe prokeje bwabaikire mono egakore gasi enyinga baka bakora igo bagwesacha ine umugusi naganeiria amaskani bone sebisa kubitonjoka ine nabagusiboka bachire nsemo bakona gotabatati mamu ande watabi bono rero togosabanga tigatoiranire ekegusige ito na indu etogosaba serikali cyetu kinene moto cyakirige gusiga abana baito begerigwe gucyakira chi primary Steven Nyarike Mbone Ensoko TV ekerenyo no Mogirango county ya Nyamira Murai wekiama ya DCP Muske Rigathi Gachagua niko bona mochiro murai bwensi ya Kenya William Ruto kubwatekana no busaga no kwa barai anene bari bakwameria he serikali chinga kibara aseme sangerkano yabo ya gesiasa na boigo chikanisa nigaringe ko yakwana igase county ya Nairobi chinga kia mwarigania John Mwaura Kogi ase kiama ya DCP oyo cha kwirukia bandara ya kiama kya sokorie kerugo kyo governor ase county ya Kiambu asobo chore bonne bole bosio nagotomanyo muri Kitolinet Nyambane. Hii serikali ya William Ruto imekuwa serikali ya goons, where goons are part of the National Police Service, where goons and police work together, where police turn against innocent Kenyans. That is what happened to us in Kikuyu last Saturday, where policemen behaving like goons decided on innocent people with live ammunition and tear gas. I have heard Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omolo condemning goonism. I want to say they cannot condemn goonism. Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo are the perpetrators of goonism in Kenya. Gukwana kurwa ase amagacho amanene yekiama gya DCP imeomucho Nairobi omurai bwekiame kyo Rigathi Gachagua nigo agikeirie obusagani bwokwanekigwa guchia asabara yabo chinga kibare ase mesangirikano ase aragire kiara wizara y'oburendi boime nagoteba buna nigo ekubwaterana na ebibago ebibyabeire bikubasagana chinga kiechechyo Gachagua nigo airari bagerio nagwakira abasaembuya asokorokia omuchangobo omuya wogokonya ense anene asokuru gusegeta guchia asabasae bande kwerikia buna abakichikura asomoroberiobo oniko kadi. To appeal to our young people, the Gen Zs. The people of Kenya are looking upon you to liberate this country because you are fearless and you are tribeless and you cannot be manipulated and bribed. William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. You are the only vote that we know that cannot be compromised. I want to commend you for what you have done so far, creating awareness among the people of Kenya through the smartphone. But I want to appeal to you, my children, that the real transformation of the country will take place on the ballot box. And the tools of change that you need is the ID and the vote.
Nonye nabo Gachagua omochirie serikali ase obukurumi borororo anene ase omoroberi bwobo bweni osha nabo igo ase esekta ya maguta. SHA, that monster by William Ruto and Aden Duale, is the greatest fraud since the history of independent Kenya. It was a scheme to steal 104 billion Kenya shillings from the people of Kenya. The previous NHIF had proposed a system upgrade at a cost of 800 million to address the challenges that were facing the defunct NHIF. William Ruto and company, in a scheme to defraud the people of Kenya and steal from them, came up with this monster called SHA and got a system that is costing 104 billion. Indeed, the truth of the matter is that they purchased the system at 1 billion shillings and they are stealing 103 billion from the people of Kenya. SHA cannot work and it will not work and it will collapse within 6 months. It was never meant to work. It was never meant to address the challenges that face the health sector. SHA was a scheme to defraud the people of Kenya 104 billion. We are told there is something called G2G. G2G means government to government. There is nothing like that. In the Middle East, we have 3 companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from G2G to G2R, that is government to Ruto, because those are his companies. We are saying. Korpoteria en Soko TV, eritariane Linet Nyambane. Mwancho murigeria no murigito Linet Nyambane togote bambio mana sabari kibaito ba mangana bonsi bane kiabuna nko ya sangeri bara senchiringia no togika omwerio asaya ene kiwe korende ngo gosabanga toskare tokwiro mutumoko mokega ase studio ya kabere tokwirana ase kagetari getambe korena tore no mogenito ase studio mwakili Steven Mogaka uyobo igoro mujumbe bwense mu bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira so tukobwaro mwancho murigeria twachika kumanyani go tokumurikira asobwagare etaro yo murai bwense ya Kenya muskule murute ya ene kiwa eikiaera asa chakia na koene kyo gwikiranirwa na boigo kuria eira ya magendro au asensemeyo ribori riago hebirangere biago tuabiariga ndria senchira bene toskare. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womugusi. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho murigari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono.
Buya kigimana inde aso twanzira kobali ogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligereri inche ni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato okurageria sese ya ukagari egere koge butuko Amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungetyo bo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi mrena nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV, oburuso bw'omugusi. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mututire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Yensoko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera tigosori ao oboikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a
eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumu tigereria bw'Ensoko TV, karibu sana naenda sensemega ya kabere enkwana ya bene unanachika gukoriera eira no tore ase studiga no mogenito tunyarko batogo sanga mange haria agendreire ase chinga kiechika. Karibu sana sanga na intuwetera ase mitando ito na boigo enamba yito yesimi to sange ase enjira yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton ndigi ase studio omogenito no mwakili Stephen Mogaka uyobo igoro mujumbe nsemo ibunge West Mugirange County ya Nyamira abiga sensemeria ye bunge kwene kyaro bokoreri bwaya se chi committee ao hegati ya berie tendrete richi konto chiko sanga mange ayo akoroto tetare muraibu ense ane kiwa eikiaeta tumanye narariaya umugusi ayenyorete narariaya alire tu eira na boigo emirobiri oyo gochia kwene kyaiga ngoikera nari narariaya. Karibu sana mwakili ase chi studio chitege kakiarachire wa yore dada bian na wakwanire na maskani na gwaka ngambia mono kwandangeirie aba ukungayireri mono nkware gutiga ndago yaraga kinga kibono nayo ukungayireri ngwa kansi nkobukirera lakini nagokire kabona bategereri bane Ensoko tigango turara stwarure safari bado lakini iko bado na safari bado nabonya kwa merani taria se enchira ire ase obero kwa nyuma kwa nyevya mangana na intibona wikatuba iri weekend naro chingwa ringa sorongo bagusi na bego watwara weekend aminga kia abantu bagenda tande mona abaya West Mugirango abantu bane bakure bobe ama kwelia chire omo elio chire ase bali ba sireti abantu baito poleni sana na ase bali tukuna kuruania sinyegetari na sabiro bubwenia bwabwango na Nyasaye abo mubweni obene na bali tole buya tigatwakire Nyasaye mbiye mono abasonge bagotebanga health is wealth tigatwakire Nyasaye mbiye mono asama biraye akogera twara bwakia na ende bwaira. I am so happy biamono sana na ende nonye turamboria tigangakira abantu bane bagusiye salute ngambiye mono mwa aligania serikali yense asoro kongoru agusiye sama skani orokigwa uchi ase serikali aso bosera tuorokia ase bitwaro bia tigeri tari Nyasaye limokereri gugoro ngo sanga turamanga singicho naro che senseme ya bunge ya West Mugirango no kwata magendo te kwanya rutamanga sana na etiga kuna kurigereria Taraika senseme yo kwanga yaga tekura sorongo bagusi etiga tura kwandrenga na ya lentre liberera sama tukangwango iga tima itinga kya bananchi bago ba West Mugirango na abagusi kura se county Nyamira bago komanya singe nchama guri ya mabutanda mane petrol ne diesel taraba bya ikiombe ye brai uki aitan kiara le tiama guri maya na boigo mura gwense na tebetari agerira maguri akindre obo mambo chiko kongo chibosio enkwane ago igorenga na igane ria Kenya buna nsinde yonsi gotwe nyoreta sako musana ase saulie erubano nesegi ere ase Middle East esegi ye yaba Iran na ba Israel egi esegi etire na ba America esegi ya Ukraine na Russia ase ama guta agosegeswa ya betereirie amaguta agoche chirake ase economics yeta ogotebanga forces of demand and supply igo chiko tebanga ekero egento kere butuboke ligoriria ye igorigo kina egekogera abaguri bayibucherete bono iga amaguta na kete ase saulia kisegi echo and because ya maguta kete ligoriria ye goika likine egere bali babwate chinyinge yake na bakonyora maguta abandi mbaro batari guchikonyora igia kabere nkelinga ase rubano nesegie yera sense
ngoikere yaba nga onye kuru musani bwo mubisone aye no mubisone yagera ase amaguta yako agosegeswa ariko nyakoni wa asekero monto yaikira ase bono baliya bakuria n'ababisa babande baguchiko kanyagirumba mbanyora amaguta igiye guchiko yato ikiribono nga maguta ko ba supplied gosikia asikinsegete akeire nekera akeire nerigoririgo kina so Kenya neye melia itabugata maguta ye totegemerta maguta kurwa Middle East na sisi giege ndrete Middle East bono Kenya igayenyorete nga turi intuma de Kenya turi nana aligned nturi gochora nturi gochaya kiro muntu no musani yito kwanyora bono bali Israel igo bagukurigereri onye kure umusani w'abaislam ababali Iran igo tukanyagirwa bono ntoko nyora maguta supply lidia tuwale konyora mapema nabu no Kenya turi igo obviously ligo lidia maguta uikarikine and by extension ligo lidia kiregento likine egekogere yige kurokwa nga fuel pushed inflation umurebense na begetegati ye mirobiri gokonya go stabilize ligo liga lya mbuta soko ke VAT kuru 16 gocha 8 na boigo gutumeka chibesa chiri chi sustain ama but for how long asenge jontora mangese ya Middle East ngaki gochi komwerio ense bili kwa mbele serikali bate bili ko ganin kororo ko kurusino ne 8% ya tigarete inkiro cha serikali bwente ko kora kwene kya senge ncho ese gierera an satan anyenere gitango kegera tamakuta serikali ya korire kirito koroka short term interventions short term measures to stabilize legal lidia maguta the long term measures nchiringa ndubwata maguta turkana ndubwata maguta ito ndubwata maguta ase coast region ase enyanche ya Indian Ocean. The long term solution ne ringa Kenya tigesegesa maguta aye twetenenere na kugenda forward Kenya guike create reserve gose ebyage bya maguta tukugura maguta agotuira nonye no mwaka mugima buna America bakorete lakini situation yetiri guchikogenda forever egekogera Middle East mbali kurema mbabwati ndagira bago export egetu gyoka bategemerete na magutaria igo nonye bono imusanano kere na barabuo mbatagitebese kurwa sa maguta so in the long term ngoja ku cancel ere kebenga bono tuancha amaguta guikaso e market so in the long term ni manyetenga ngo balance yere abantu basikane batebenga ese giebeteba ira maguta echiro egera abantu ba Middle East na baro banyore ebesa yabo ngoska tore kuruga gwerinda to sase nkwane itokorenda abantu ba mukiro mu rubiri G2G bete birenge byabo mbiri byabanga babatanga mu rubiri yo turi kwekene turi kwasi oku mirubiri kwani kibatike kogera none wono maguria igana bagakometekana abantu bari babege toko bakugutari kuya G2G tari igoro yansete G2G yabeire umwaka no na gwetania aba bagwanza go gosia G2G bono abambali tokuroka opportunistic baligeretinga nkibago tumia bunentamira nonye twarko batokugura maguta asenkirende yonse ebe G2G ebe nkirende yonse egente kenene na ende gento kiabene ngiringa eseginere Middle East nesa uliye segi ya maguta akeire amaguta takete gocha Kenya okiye gutumia G2G igakete gochikerense paka chirichi kugura maguta kitari gutumia G2G and therefore undo tagete kuna kungaina aba Kenya nga because Kenya reka gutumia G2G ngere ibwate problem etaneti abande umuzigo yo no yo bwensengima
tiga tuyua njira nenga numusigu no yobwense ngima lakini rende bali bakona kurigie gento bagusugunana na bagusugunana lakini abakenya n'abang'aini mono bamanyete nga lichibu lierigoreria maguta no morembo ira ne Middle East egere ibiasara bya maguta bikora buna konye uyu kugura through G2G agure uyu kugura through open tender agure egekogera at the end of the day ngote babalenga chinjira n'ikinyinge cyokonyenye kimuni Gatoske basi omwancho murigeria bono to kwandre enkwane ito butuko bwalero etaro muri bwense asoro kongo rwabusi umwakili nkwabete hoyo mwegati yavarai bari babete muri bwense kurubiti ko litangani gwika elio muri ase enkwana yoko igora nabo igora nabo kweresa in a scale of 1 to 10 how successful was the tour mbia mono igontegete ko akira barai baria tutagete gusia gendere ngambia mono ase program to ikaranse to karosia yogotara kumura ibwense ugotara kumura ibwense gocha gusi igokobekire ase ngaki ere very critical ekero to gendere to karosia budget yomo elio ye cycle ye yoburai to bwate taragenda chikura 2027 so that endoto ya ito yaringe nga totereke umurai gusi tomoe ukugani kwa bagusi egero ukugani okuo arole buna gokora egeko ne rubwate majority y'ababunge galia as National Assembly ewetie budget egere kina kyo mugusi kebekwe as budget yense ya Kenya and I want to work Nyasaye ngambu yamono ngumuruberio yinobete buna ebirengereri byabange baitu byarenge and therefore ugutara kumura ibwense ngwato yata matunda alitua targeted wansa esamari yokankurwa kirikere gusi wide asense moyechi sport ntuakonyete stadium ya gusi konyora 1 billion shillings kwa gachi stadium ere international egochikogera na intwe gusi to basi map ya Kenya umuchieso bw'umupira no babono wa Africa gose Olympic gose World Cup bono gusinere ase map yogochiko akia kitimu cy'umupira icyakabere tintagete ko gende gento kere personal unegento ya Shabana nama enaye na inchentu banyetenga Shabana ni matatu konye bagutumia kogenda wa kumupira rero Shabana igo baraba nyene ebas endege igweta para ebasi elia yetimu ya Shabana asensemo ya sports na taligo lyoka ekero mwishimi wachete Nyamira president na totebetinga abanyamira ingegeti na inwe mbagachire stadium bune tokwagacha gusi as usual Nyamira mbaro tuerigereretie tutaligereti Nyamira and therefore ntogende na ende sugumano nganga yegetige gochikobekwa I am praying ngaba rai Banyamira toba abarai tomanyenga na intwe ntagete stadium ya maana ya na injina bongo batebinga for free West Mugirango nero headquarters ye county ya Nyamira na ende nimbayate for free egetige isaine gekobekwe stadium iyo kere ase sironga and I'm pleading na Banyamira ntona kungusana nase ibintu byonsi toroche iyine ensemo ya sports ensemo ya kabere ere most important ensemo ya transport sector lero igagusi igotore airlocked anditaye ndege iragusi lero igagusi ndubwati getanga kiegari lero igagusi chipara mumanyite buna togoterera gubutambe so ogotara we president gocha gusi nkwa igorete echere tobekire tore airlocked railway locked de chipara chia matobe so lero contractor simbara sigetigia suneka umwako taraera lero turali ndege kurusuneka tuacha Nairobi tuali ndege kurusuneka tuagenda Ngumbu so we are now open umuntu narura bori asengenjo giti kwenda korosi buri tangani muboleri umuchando kaba
bakate bari yasanga sironge gatoka sironge gasinyeka bakari nyango senga seka nande wana berandira sekirige tangani kyange igo abashwa wi round ye umujando yule ngo litangani ngo result yo siasa ya Jubilee ya lengo. I can tell you na tebetenga siasa ya biti bye chindege serikali ya lenge Jubilee na barai batinrete serikali y'Uhuru mbata gete gusiye nyore egetikia ndege. It is true ngito kungainira yabata gete gusiye nyore getange kiegari. Yeah, that is why about unjuka nitio bitinga sunekate isaini bagacha bagatorethera sironga bagatonja sironga te isaini bagacha bagatonja ngabono twaire simbauti bagatonja simbauti te isaini. All that ekero contractors konye ba bekirwe getigi ya suneka bagachite terminal bagu expand getiki ndege. Ya ekero tuwatene na buna barai bagusito gotebanga ekigie itogeta isaini ntungi isaini umugusi togekolere. Yeah, that is how ngotebanga we have a listening president otegereta barai bagusi aganchanga kirito buate tigatikira abo operationalized tumanye kuna kurigie binde, and that is why I'm happy ngegeti kiendege bono ngegendere. That I will tell abantu balikonye bagusabotage egeti kiendege ya suneka gozia maena atebwe abamate baito batagete biti byabo bya migori na oma baby kolegasi na ubangende tegeti ya suneka nkiabororo nonye na basacha tu abwata serikali y'Uhuru nkunda kubatebinga shame on you. Ya egekogera bono ngaikiarwete suneka tu agasokiri bono endege tukuri na December, and I want to invite you ensoko inche ngo bakanere tikiti e flight yentanga ni korwa Nairobi kogenda egeti ya suneka monga abantu batatu na nje ngutenenera togende asendege iyo tuorokia abantu nga shetani ameshindwa uburai tubwate bono uburai bakonyo mugusi. The same people na bubatu linete ekero SGR ya lego etikugochia malaba na buba rusetie baka deciding agusi ntoisa ini gotwale steni ikonge. The same people. It's the same people. Yeah. Chi design abantu batenrete serikali ya y'Uhuru no bamanyete. Yeah. Abantu barenge serikali ya Jubilee. Yeah. Especially kurugusi na uba itete tutanyoreti station yegetange. Inugusi yena bwe. Serikali yero abaraitoro tukasuguma agenda paka bono ndubwate stand. Nonyene kero tu airwe stand. Konye noma yete buna bago sara. Samatanga stand teya stand te etuaire te president yegatene nanga nchumonga kebigicha iga no stand yegetange go chakoba. Shetani ameshindwa, and that is why I'm saying gusi bono ndubwate SGR bono ndubwate airport bono ndubwate para chielami chia maskani tinta yutuko kuinyolinga lero suswa ili Jubilee na barai banyiterete bangende tega kwara kogende para yaera wasinyuko soe mesosino tuana gwetera guchi mai today igotogo soka twaika suswa toketie safari yetu ya gusifu by 30 minutes. So that is why I'm saying in the transport sector ntua nyora big gains eko era bono gusitu anyopeniri for access egendo kendo tua achieve ne chipara. Ya chipara chinyinge konye chia ansetwe na serikali ya lingo mutwe anga waka na contractor chikainuka. Ya ntua chiete eko contractor chiiranire chipara gete nchia igulitwe ni chinde nchigenderete nche constituency ya West Mugirango barai bali ngomba abigete pali ndo ya lami. So nje nabwate para yali kuigurwa mbono nachete gukunama kohebereria after 30 years mbono na nja constituency kane tuasugulite tuacha konyora 30 kilometers of tarmac tukuire bikaragita mugundo umutinyo gatano. So we are late bloomers. Mbono kwa kuna mete ikobono ne financial ya mwerio kurumagega chi budget chi aveire Kenya ga especially chi budget komichia chia chi budget komichia Kibaki ne chi budget komichia Uhuru Kenyatta.
inje constituency ya West Mugirango nabo yabete Wested ntwanyolete palinde yelami no muchacha kuoyo mubuko ruwete mutamaywa ukaete kibirigo ukaumirana noyo kurwa Chemusit ogenda Kisi umuchacha kuoyo genda bakamiruka uikachabela ejino muchacha kuoyo mo ni budget yenye William Ruto asinsobora chi budget nchirinye ekwera umunyete William Ruto budget intangani ya 2023 njaire tu 14 tekoreti kinde budget ya kabere ya 2024 jenzi bakagenda bakanyaserie gachwelwa budget intangani ya Ruto ya 2025 nere ya tosokeirie ebintu ebyo ya 2026 tuaete 2025 ego ekoika 2026 eyo nero ya letete ilami intangani ya se constituency yane and therefore iyitubwate bono yo moeli ya 2026 ya 2027 nerongo tebya abantu bade ba West Mugirango naboe nkorolito tororenga nkitogo sokia egekogera ntwe twasieke irisiko abaraya babami no mwishimiwa barabu baraiki ababami no barase serikali usibako koboka serikali ntwa nonye nabatali ya serikali bado na abami nto ababonzi mbaro baragwichi abo kipara cyabo kia bachage tibuna baso to buraya abamwaso yatama se bunge 13 barabu budget kibatumigete go cyake bagakuna michi abo iji budget batumigete inchiria cha twa because serikali ye ya tebete ngambari go ansa paranya batarakura kiri cyanze twe so bari babwate kipara kiri konye cyansirwe nabo ba nyorete bati pese nke cyari gutuka kigansa kunako kuirani ki contractor mugondo gukora igasi but ekero twakora restructuring ya finance ya Kenya kibese kiri twari gukora kya fuel levy umayete kibese tugo oroseli kipara kirami inchiri to korusia se amaguta tax nere 25 shillings yekobekwa ase kirelita ya maguta okoira nero egokora kiparichi ya tugacha ase serikali yerochenga tuise kogendera igonga twasangereria 25 bob wejikorwe pambu kira lituko twara irenga cheisana twaira ase paragete ndogo toboa serikali yeye gatebanga tigatutumie 25 shillings yechi ase lita togore kibesa guchimotwe miaka kianda 10 tonyore kibesa ikibono egere chisane okora kiregento ekurukunga securitization ase eluga ya finance ijinero ya korwa securitization of the fuel levy ikagerega generate kibese chisaine koira ni contractor on site na gwansia bono chipara chinya abwo no West Mugirango obokonyu bwetu bwa tokerete na inje ngatebanga bamura iki chiabo choligwa na inche chintongole wikachisoya West Mugirango and that is how I managed to konyora 35 kilometers of tarmac initially negrumuju umweshimi wachete naende nankonyete chi kilometer chinde nkeigo ya nkeigo tinkuna guchia turaga ega mubisiko na guchibara kibaisa kokeiwa but more importantly kilometer echo igona kibegete kigende guchia so muchumbe uriochorete serikali yeye akamanya gosoka akagitigira abantu bande libaganga gotosokerie para yerami nebintu binde bonere gatiberete kuna kurame serikali yabegeto igo mworoki for example nga inchera renge serikali yeye lakini listen tumia akili osokie gento kuruga buna nasokiri nko mwagachira for example nkeigo motebinga ngore ngina wochi kujiagaja chitumeke chonse nabana nchikorwa sense mo ya West Masene general monto West Mugirango yes ase enseme yiga ya magendro yechi para una kwa kwandrigo umura bwense chi bunge njirata ikiranete kero mwari kwikaranza kuroberie emiroberie yiga chibunge chibere mwachitigete isco deliberatory ose nabanyene chibunge cyo batarengo kuroberie ari baganete ekero to gukora siasa ye kiro munda akuburi musaraboye naende ntobwate chimbebe to kuimukio mo president
ogendo motereke constituency yo mugisangio ataiyo eko president ya Kenya igere president ya Kiromo Kenya na ende ye onta getengirore inche na araleretie president ye kura inche na akirete president ye kura serikali ye ine serikali ya chore tuna abande batie Sauli nchorire na ende manyeta abantu tuachore tunsita na ende bukwego ntevinga kirinya saa abekire amo onde tasebererania yes tuabege tuamo abantu sita tuakire chikura ya tuanchana into abakenya babegete emirimo ya so gatuangane ekieni ne birengererio lakini twanche emirimo y'abakenya baturigete tubwatirane toyekore. And that is why I say ting understand tie kyomo chumbe ocholire n'abantu bagwakane bango guchia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya egocha say no otokinga toyo kubeke kina kia bantu bagochorete. Eki inchebi I don't understand. And therefore tubaise kombolia ngonde na rotumetwe. Ya inakoboliga sengenchase account ya Nyamira matukavu angagana ramwanja inemo gokoreta rumwensi chibunge chonse abajumbe bane ase account ya Kisio Murai wense ndwaro Chicago ikira na chibunge chiri ababunge batarengo lakini naikiranete gosanga n'abantu inu mware kwegera ababami no ya Kisi tofauti na ero Kisi omugavano Kisi na achieta gatenenera constituency bune yabo basi itabwate mujumbe yes Kitutu Chache South bono terobereiri lakini nimanyetenga specifically constituency yabo basi nere constituency yo mugavano Kisi so rende kararo che bintu biko kabwa na batebete sobote gotumwa na bairete president bakororo because simply put nkeringa richi kolia Nyasaye ligototebia se Matayo turano igorerwe saba noewe yes and that is what politics is about saba noewe and igotobwate president here very progressive by the way bagere mba mwakire tikura abagere banchire gokorigas na nere igo basabete igo bayire ya igo muntu ndubwensi utagiti ase serikali ya Kenya. That is why ikromokora tokotebanga umusacho yo musacho yo tikatokorigas nere. It is because are open to everybody. Yeah, no matter usenkwa mwakirite kura ustumwakirite, no matter usengo chikumwakirore kura usturu chikumwakira. That is not important. Igendo kere important ingeringa president igare open okora igasi kenyengima. And that is why I'm very happy inga asitwa taletenere nchena roche ime fuko ya Kenya koigoka ebintu bigoiteka guchia ensemo ya gusi, which I'm extremely happy about. Tikatoska wese utokwandira ensemo yechisemi ngoja tore West Mogrango to manyingi kwa nyoreta se sector yechisemi kurende university nere ya Nyamira ya twaro mochanda segeka launch after launch commissioning I don't know relaunch university ya Nyamira mochando kyo ororo etara rukurwa sirige na ryo mosingi asenge nchomo ra wenso kiro rentunde tari entangani etari ya kapere mwaziri wechisemi uchiroro inki kegarete university ya Nyamira etari go tira asenge nchono nyomo jumbe o Kitutu Masaba mushima gisairo kokwana asenge nchono ra se committee yechisemi ata yatenga nonye university etari gasete Ministry of Education te mighty asi igo koba careful to bese go quote omuntu otaria tinkogamba kina kio omuntu otaria na ya gatebetie njitigango tebia yane ayane naringa president yakarachete gusi abantu ba Nyamira mba modete nga university ya Nyamira ansere kiabonyoro agancha ya engusana nere ya bwatetie ejino mugano tumanyete twensi lakini unabarai togacha gwanchanga ande onsi ase university ya Nyamira egoterekwa abu Nyamirere university yegacha egakwo musingi ne minister ya defense bono iga a trip
president ya korete no ko inspect progress ye construction ye university yo iga mangana ya abantu bagocha bana kubaraga inga to akorere launch after launch. President has never launched a university Nyamira. Yes. Omonto agete foundation stone no minister of defense, my sister Soipan Chuya. The only time a president ya chite Kiabo Nyoru mbono for the first time liria achete the first time muga achete wansia Kuwait funded projects na lia achete Kiabo Nyoru for the first time tacheti igoroye university ya lakini abantu bakamo confront bakamotebinga igototagete university ga the first time we president ya chieta society university nelia atare tugusi aka inspect how the progress ya university is. So abarai balia motagete kuna kubusura obulimo at every corner ya nyasaye na baruche. Fast forward omo president na confirm tinga there is enough money chokwaga che university ya Nyamira egere admit ya banafunzi omuchenyu kianda admission ya kupsul mukonyoroka naende tigangira libaga lya bwango gotebya banafunzi balia bagosaba ama bagasti university na college epoto iya igoirwe kuranje apply asotagete koba admitted ni kosi otagete gochigosoma naende na basoroire timuna gochora chi college chiare university ya Nyamira ansirete Kiabo Nyoru ne karo naende nkoirere abana for whatever. And therefore onde okona gosabero yakoro maita banda tageti gusiyagenderere igoba kurwani butukuna mugasonga kende nkeba Nyamira kende nkeba gusi ogosaba kwabo mutukuna mugasonga liga university teba stage yetange teba kende nkeba para teba ejine promise bosa ntoba njerete lakini rende mwisho wa neno itachipuka nga ngule gotebia abantu amaenda. So I'm happy nge university ya Nyamira negenderete ase amangana yakuna ko baragwa nga university tiri gazetted igo ku gazette egento ke kare foundation yeah. I mean I just want to understand iki abantu ba understand it university raanza tira admit mwana na maga chagenderete. And I want to repeat today inge university eri cross ku Kiabo Nyoru igere a branch ye university ya Kisii is already licensed. This is a constituent college of Kisii University. Iye komenta na kolera university ka ekoro kunyamira angaba yabane onyendiri more well meaning angana maruto kobeka nzenga ngakitogo kora to fast track ye process yeye egerto we charter ne license ye university charter ye university ya Nyamira kere gocha kurwegwa na linya ibire koro kwe university yetenenerete bono iga it is a teaching facility of Kisii University. As a university yo kwa gacho school nere ko nyaroro progress ya asenga chokunganywa ngoro na ngai keire transfer yo mheshimiwa Migosi minister for education na abwatete program yo buna transition ya koba abana balia nkoba bari transited gochia school in the neighborhood egere university yetenere yeah yotocha se bunge ya West Mugirango naroche ngwasabete 20 new classrooms, 5 new laboratories, se chichiko ira chimilion chimibere school ya magiri yo bweni ya KMTC Nyamira town ogasabira chimilion 10 ase school ya bamura Nyamira nyaigwa girls vechinde chikini infrastructure wise naroche you are ranked to the one of the opinion polls, one of the best members of parliament. Sasa gosira Chisemi
naga nitio saba manga sense mugechi semi wae gwachore tae uligererie statement yane na tebeti mo president ebina sabete na ndo konyimbura yansire gotwa na tegete president na bantu bane bandigete aliyegeti batwerwe and that is why I was very focused nga nimanyete program ye constituency yane kurwa se national government ikageranga tebyo mu president nga kuneke ebintu binde tugambe nyuma ya tent. The amount of support tubwate kurwa se serikali ya Dr. William Ruto is a lot. Eskuru ya Nyaigwa, neskuru ya Nyamira Boys, neskuru ya Nyamira Comprehensive, abuno twe ikaranste. And therefore it was only good manners inga a president kia tumire facility ye a group of schools tia Nyamira aso kekerati getegento. But more importantly, nkeringa ntobuate a very deliberate support program kuruwa se serikali ya infrastructure ye chiskuru cheito. Sironga Girls, for example, chive senchire chiabete pledged to the president in 2023 30 million shillings. Mekora ya renge ministry at that time baka high school we only 10 million shillings. Nkabatebye president ngabono ligereri ekingwata getenganza kukianekera agaria particularly yegaroma nyetenga abantu barenge as ministry n'abantu baito batabwate masikani bagutaka go sabotage a president na go victimize a constituency ya West Mugirango 20 million tikako gonte biastia chiete that is the good news nelia nga a president was aware of it akachibeka chibesa ichio as a budget program, so Sironga will get their 20 million. Igeka ronko bakeli yobosoku aminto ntuta getwada kwa chenchana asabantu baiwete. So a program ya developing a constituency and the support base is very clear because ya sebinto na asabete imbiria kwenye bitaraba covered. Umu president ne kwanirite bweka inki agokora igoro ya KMTC birasi biri yakwagacha umu president ne kwanirete ase chi market isata korosia at a cost of 1.2 billion shillings, market ya Miruka, market ya Nyamaya, market ya Nyamira. Umu president ne kwanirete igoro ya mache agotubikira at a cost of 450 million. Omo president weka ne kwanirete igoro yestima agotubikira. Omo president na mangana tuaboletie ekero tugo ikaransa komote binge ekero kwenda Nyamira amangana okoroberia naya ebiboro nachite koboria imbiria ekorokunga off the agenda era epara nere sumbwete jiri nagotebia ya kurwe stage kwenda factory ya ito ya Gianchole because you know kitutu chache note ya sete na serikali mapema barabwo mbai gete kobeke para ya be budget ego tuomere factory ya Gianchole bago sombe chai yabo from the other side into West Mugirango isa ulitole specialists ba opposition politics ntuwa bekire mapu ejo so nakine kumberete otebye mu president nga na intwe chae kurwe town chae kurwe West Mugirango tige etiwese lami kwenda Gianchole which he accepted na ndigego eta housing ya 2 billion shillings igego korwa Sironga naronga tebalende abasacha abantu bamenyete igabu murane town bagokora bahepara bagochera. So technically out of 35 kilometers chiata mark kwenye nanyo lile mapema na mentete another 13-15 kilometers of tarmac igabu my friend Manyanga igalia
igongoro kujoni come lately igoro nachete na ndo manyete koro bande injugora injula maskani, and therefore that is why I'm extremely happy in every request na beka uchia sama to ye president na ya nchirana na nde buna mujumbe tutebe orenge asenge nchobano tori orenge ase okurukuru asense muyo kwameria serikali karaoso serikali nande kwa manage to lobby such magnitude of development. What does it take? Ande inchira kiwa tumekire kwa karumu rango mai lakini ndo tu alete nkwana au ndio ngabero ikwana wada tunorenge 2 digits. By the way, Jaikire 7.3 billion new money. Yeah, I have 2.6 billion chichi pale chichi elami. I have 2 billion shillings chia housing, 1.9 Sironga na 220 as a KMTC. That's 2 billion shillings. I have 1 billion yechi market yechi sato. More kwa gachu at a cost of 350 million. I have half a billion naira as chistima. Half a billion naira as chistima, and then ntobuat bona I wanchanga jina na atebira mache na atebira chistima ntobuat half a billion. So cumulatively igonte ne inebono new money. I always call it new money from national government to Aikire 7.3 billion. So nimbuate a balance ya 2.7 billion na chiro chintegete egere tuchisokie enkonye ndosie para ye lami kuruwe chiro ya miruka koenda gitari koenda nyakenimo korosia nechi tarmac road for the municipality. Obo bisinobo ancha nga no choriro buno muchumbe na endo gachoru na abande tokorosie serikali ya Kenya na ende na tebire marange nga muntu ndebwensi ochorire igara se serikali kire bunge igere one of the 3 arms of government. So ondogo pretend ingatari serikali ochorire uhite manyeti na enta manyeti ya machika Kenya because the 3 arms of government igo chikoro ku legislature ejire bunge yalo ku executive na ejende judiciary. So go pretend inganje bono tindi serikali uyite manyeti, and that is where majority of our leaders lose themselves. Yeah, egeko gereke roku Russia nga ayatori serikali. Me, I don't know what you are talking about. Number 2, ekerocho lire buno murai, particularly buno bojumbe telling you what I do. A business yentangani nogo so me manifesto yes serikali of the day. Umanye waki plani ngaki okonyora a share yechi program chia serikali yejo chirase manifesto. That is why ekerondo chenga serikali ya Kenya Kwanza igebwate housing as one of its programs. Chinyombe chinji mboli chinyombe chinchire Nyamira gose nchiyo igondoche babwate electrification last mile as a program yabo mboli Nyamira asenkurwe constituency yani ebinte bina akire mabu byaso gose mbiraso. So clearly nelia okoteba nga ekerocho lire ake sabu nga agenda ya serikali yinere. And I want to tell you one thing. Serikali teyo echolire itagite kweyiri. Kire serikali igite kolera abantu baye succeedie, particularly buna William Ruto na atagite achoruri ya kabiri. Na kitoko musegeteranga ntutam ngokorigi. Onye ntutam toroseli ebintebi. Onye ntutam toroseli ebintebi. William Ruto wants to succeed as a president. It is my business to make William Ruto succeed. And that is why at the end of the day mundo mujumbe igon komotebi umuchando West Mugrango Norway umuchando itone chipara umuchando itone amache abangina bago chiroche umuchando itone estima umuchando itone chiskuru umuchando itone chichiro umuchando ito na bana batarikiri. So the moment no netie to William Ruto agenda yaba West Mugrango
nerache te go fulfill egera iserikia ba West Mugirango ekeroka akwira na sebare njira bongo motebinga batebye kikwa bakorerete ubasabe ikura na inche la akorire kina akorire na inche bana cherekina. That is why ukungo gotebinga abagusi akira amakora chikura tari yemenu nekieni akira amakora because tuise gokora igo usiye iteko genda nayo karango kuboria senge njega tia barai bari mwarenge koroberia emerobiriga yakonyora magendro nkorenge mwasangete n'abana inchi nande une representative of the people mwamanye toko kanikuwa bana inchi ase una emo jumba West Mugirango mpaka namanyete nsemo konyenta maidi West Mugirango ko Kenya Kenya mete maidi ne yabo machoge somewhere there naro chaba na inchi bawo batebinga one of the hospital I think bagatebanga yo yenge priority nakimware ko roberi priorities ikiga chaba na inchi mwatabanga kono koko kanikwabo ayana tutagete kurende ko gocha sense mo yaba na inchi bate bayaya ikengia ntwake kanita gini nkiare ngekiri bagani ritanga Kenya Kenyamba bwate nyagetari ye county and therefore ekero turasa amatanga gutwara chikabira chionsi n'abantu kurukirasi abakenyenya igo bachete bwone kubulinga umuntu narogotebya abantu kuri gichikura osombeta abantu sauri amanyitenga kenyenya zobori chumbe inganchuo mukane ng'ebinte president yaretete ntobitageti ya igo mangana aria kwane twaria tari mangana y'abakenyenya na mangana yo muntu ukuri gichukura West Mugirango olio manyitenga ase chikura chia yera guchinyora asogosomba abantu bagenda gwaka mariogi ase asamatanga. But more importantly aria mangana arenge kenyenya tarenge iguru yenyegetari igarenge iguru yo muri gichikura ekyo kirori kyaye kibwatire na serikali kibogoretie kinyasore na marioga ya yo kwebeta na cortex na trotic substances kibwatire kigenderete guchunguswa ng'ang'aki gugutigirande the clip ugudil nakyo bono story yarenge kenyenya ne ringa inchibuno mujumbe o West Mugirango ore concerned igoro y'abana baito bakurina kigali kogenda chiskuru here and there nimbore tiri swali bunge ligotebanga kigali kiabwatu kigoeta West Mugirango kibwata ebintu bunebi igwete na investigations ye chikworo kinga abanyana kirori ekyo igo bakare ko abana bakoenda chiskuru ebintu ebyo bagende konia as chiskuru kiri bagosoma. I said to myself onyege karibo na akure ebasa ligongo tumago chisukuru na abana ni chinyosore bakoye kubaonie igari school tari masomo, and that is why na aboli bunge nga DCI Inspector General inchungo moere saba Kenya nkie kitoigwete igoro ye kirori chigo somba ebintu bunebyo chigo saria abana baito so omonyene kirori ekinero chitegari agotebanga ntigana na inje ngogo tigirande chiclip chiaye ngogo tigirande liswali mbole tubunge na ende dinche ngorangerie kara machivu akoba so amangana kwaro chekenyenya na yo moonia na chichinya sole chune nebintebyo otebetenga nonye no korosie nyagetari ndotaketibese ekyo egerenga ekera ira abana baba sokire bebindebyo datageti nonye nyagetari egororo abana baito bagochi koba detoxicated, and I told them nyagetari yigonko nyerosia ayegenda bwe kwero nyo taketi kurwali gutoche nyagetari. I will do the hospital and I'm doing the hospital. Mheshimiwa oyukwa mukwanere ntuntu amuroche abantu toroche nabana inchi babo kwa guko mworo kinde yes guko mworo kinde na ende karama chibu yakore tubunge igonko barangiri munya mureke zengima mote bigwekere yeah. So but I said and tiganguro from here basacha nabakungu muri adults to baise gotema gusalia ubugima bw'abana bagukina n'abana bagosoma
eise gotoka ng'ebiasara obwate nebyo anza kubeka abana ase obolevi bwokwebeta chisindani kia mariogo chinyasore nebintu ebibinde eise gotoka. That is what you are doing. Nje na gotebinga for West Mugirango and gusi igonkobeka ubujumbe bwanense ndiri naye buno muwakili. You don't deserve to live. Yeah, you don't deserve to live. Tiga to skebos turarigeria egati ya maborio igaiga asengencho abari kiba minto gaiga mbaga sene kuba mabori igaiga to chakere gaiga Innocent Onyanga gotebanga etari omuraibwense nigo ya bwate siasa chinyinge unlike kama gendro agotebanga omuraibwense asange ari kuwikana gosaba tutam kiroko motegerra ni chinkwana chigati abari bari bayengoro ngakiura kwandrengana yegotebekana nga siasa nigo charenga sobonge kiroko rengana magendro inje narangire tumo eshimiwa president yache West Mugirango. Inje ngoliginda tutam as West Mugirango. Igo onye namoretete aenda akaigun tutam na inje ngosaba. Akansabira ni tutam. Onye niligo sa akorete liga gucha me ni mokani tansabira tutam. But siasa or no siasa abantu mbale egasi yabo no kurama baraibande na kuna kuraliege ntonga agenda yoka babwate one time. Yeah. Agenda yoka babwate no kurama nga rusi nyarebo. And that is the context in which President Bwensare kubolinga ine gaki no nyena asaliriye ngoteba mulenga inwe agenda ya ino no kurusie president yobisi inki mogo cha kokorera abantu kwana kuigwa abantu bagoteba inki bago chikokorera bakenya. And that was the only politics that was there. Nga onye koroche nobwate enchire ngao yogokonye timu ya Shabana inchi totebi. Onye koroche nobwate enchire ngao yoko Ashabane home ground bagwakira umupira buna twaro siri inchi totebi. Ya onye kubwate enchira yokwagacha chichiro bune chisa tonkwagachiro inchi tebi aba West Mugirango. Onye kubwate enchira yokorosi KMTs incho. That is what the president was saying. Ngatiga ebiasara bya siasa Kenya biasara byogotoba ninga inche inkoli kwobisi igango chikokora. It is very important. Egekogera president gives us a very practical example. Ngoyo monare obeire vice president naendo obeiro burai for more than 40 years. Tabugati no eliko enda boy. Yes. And he is very practical. Now, onye to korosi enda, you have been a vice president in this republic. These are the practical questions that the president was asking. Akuba tebinga mose Kenya yene yabantu bonsi yonibwese nabakobe president. Inche agenda ya nemunyiroche na rusri Kenya abantu chisuguri mutwe lero nkuragira bali barara nyumba lero nakeirie ligolirie dola kocha Kenya twaikirega lero ekawa yarenge ligoligete lero gire ligolieri na kiako babolia ine onye yigekale siasa ekera ko babolinga tuoro kingo inwe ya agenda ya inurinda ase Kenya niri to understand onye yine ro siasa liye jinaje igwete na ende nje na irolirega undi bwensi obeire a public officer igora to konye sana gekora na nje ngoliginde ngoliginde president yora replace ye William Ruto ngomuliginde inyoro president oraiche ase constituency yane a ngamagendera a 7.3 billion abamu abeire public positions inchungo na ino motebe in West Mugirango irenga mu abegete inkichi akorete. This is the business that we are talking about. In whatever form siasa nchingoro uno Innocent Onyanga siasa ncharo kanete ebe charinge direct witra magendro narege gokobori nimbwate ribori kurwase omomenyi West Mugirango korenda nte itimo kwana rieta korenda ndara bori riria narege gokwandra about political mobilizations abarai bari barobereti ko ariganyisa banyiga chinkumanchiro rongamba de betuba barenga kiba ko mobilize ground asengencho
grounding keribuya ntwaro cha senseme ya mitandao mujumbe West Mugirango bako mochiwa senge chase bunge yae okorra abantu mbamanyete ngo muraiwense ngo etara senge chabante barenga soboke was the ground the public the crowds organic was mwabe gatoka bako abana inchi wache mochi gusana nga mwagorete mwakanite abantu umanyete guchi afadhali yokugura kubuobo transport because last time nabatebetiga ega nk'abantu ba chete utenali shivling abantu basombe tune turera turuchegaria yeah the truth be told inche president igachete West Mugirango yene ntunda ya gatatu kabere umuti mwaka 2023 na invited yomo eshimiwa president yagacha Sironga ere in Bogichora ward yeah at that time mujumbo rusetikuo ne rulinge imeye ya serikali ya William Ruto and I was very strategic nkamoterekere president mwabo egeko era lina konye dinda sororo egere asabe ebintu kwa niaba y'abantu ba West Mugirango egeko era serikali ne yaye ne ruyirigetie ne rubuete nje na ringo kintude kibere tukayimorara ntosokiri kende ne ekirokyo bo imbasa dagio kagia sogete na endo yoke etwe agituguta ezamu this time igo yarenge ya township ward esauliye kisababu nchiringa chi project chiarenge gokorwa igo chiarenge township ward only omotienyo gatano president ngo chale ekeronko mo organize bono agenda ase ward ya Bunyamatuta ni ward ya Busamaru astugo chigwetia epaleria ya 30 kilometers koira na asili swaliti ya amatangaso na abegetwe asabantu ba township president ngo chale nkonye agenda yebintu mutagite tuboliye president na ende nchuo tubiyambane ego era ntoke nga inje bweka ndege tiko tebange president inge pare ya kwenda kuchia president ndoseli nyaigwa president nabara ndigereria tebenga aya majoka so truth be told and tigangire libageri wakera abantu ba West Mugirango especially township ward ngambi yamono asogo tegoka ucha gopoke president ucha gotegerere agenda yaye na gucha kunyambanisia biria twanyarete gosokia at that time na ende na apilirie kitali kitogo cha koegwa cyo mutinyu gatano abantu bana babusamaru ward abantu bana babunyamatuta ward aliase epale yo twaganyuire ye lami ego cha gwansa kamuranje tegoka na abu na ende torosi agenda ende totebyo mu president inki totagete agwase para naro ku West Mugirango gante iti mukwana yete niko mukwana ask my member of parliament nari getege songo lakini ngone ngona boko igwa nande pare ngora ngwa kwana what he promised about Miruka Masosa Getari Nyakenimo campaign yakatagwa korta sensemo ya Masosa just before elections of 2022 and you swore the first project if elected nuko bekera mi pare yabatabanga kwikira boniga nothing has been done not even marami na maene mara mingi yarongo cha korwere wiki egocha mara mingi neche korwe lakini ntagarere iga pare yo ne lasme be kwirami lakini irami yaye igere ase program ye chiro ekere chiro ya Miruke kwagachwa nere bugoretie chipara chionsi chiko link ocha ase chire yo ekere chire ye gutangazwa igego cha keberegete chipara chionsi chiri chigo cha ase echireyo and therefore nakingo tebelia umdosio yone ororobe ego era para teyo ye lamino ene ye moya ansire ase constituency ya West Mugirango ase chisababu chiri nabatebetie nga obujumbe bwale ngokuru nyuma mbwa begete pale nda ase program na serikali konyego kora chipara chiri chiarenge ase program pare ntanga ni ye lami ego cha gwanza neyo ya Magombo Bondeni neyi na ase Sauli president nero yatorete bwe ko monyene
ekera gutindeka umujumbo kabeire West Mugirango umheshimiwa waziri Henry Onyancho Obwocha, and therefore amasekani ya constituency nelinga tige president yera akore para yaye imanya gukora ipara y'umujumbe igiye ko include ya Miruka boma bacho Nyakenimo igo ira nero yo gucukira ngo gwe pare yubuna umwana incho yakoboliga nere yingo mugoli nga mutinyo mei ekere president yegocha inchute goka egere bo abasaiti ngana motebiri nga turi korwa utara tangasa ipare yi nere yasa kubikwe bintu nabo bikoligi gugo narege gokoboli nyamba nago tebanga nkobori umujumba asenge nchungwa tebanga aboriki wa kurugusie county ya Nyamira na West Mugirango yega bakona gochandika chinsemo chiare bairi kiko ase university ya Nyamira ejuwe kwa gacho bono ndina jako boringa kibagwa apply na kusipsel whatever ne university ne musingi university ya Nyamira tigangirole university ya Nyamira igere branch ya university ya Kisii ekero gwa apply re kogenda ase university ya Kisii nero bonoiga assuming nga yento masiuri otamine tikende assuming nga university terigochi koba yaga chirukia Kiabonyoru igere branch ya university ya Kisii, and therefore aye gogo somera Kisii lakini ateberanga aye apply osomera Kisii lakini Nyamira campus. Yeah, I want to assure you nga there will be admission ya bana bagosomera Nyamira, and ekere president ya chiro mutinyo gatano nto yakwane even more clearly, but for now epoto ya igoirwe abana baitu tiga ba apply gosoma as Kisii University and indicate bali batagete gosoma in Nyamira campus because tali constituency chikare gwanswa as a university yekare Kiabonyoru tali constituency, and therefore chiria chigo cha gutangazu ngango koruchire as a university ya Kiabonyoru na chingo tebya abana baito tiga kuna kogenda ale someraka asili chumbe ligoeta liacha lia baletera mandasi na kuba encourage usasa gocha boye gas kurwo mujumbe libaga akari karatina gosegarisa asere sabali gocha guikero mujumbe ai totigarete abo ase chisemi letos kase libori kerto gochikoria gochikokora ase chisemi robot ndero bwatu kwa ri ukoria bwatu kwa kego marogo bati maitu kwa rimanyire ekiombekeria Technical and Vocational Education and Training Authority TVET nkia rikariro berio bodene nimero berio yonsi ya Kenya Institute of Management asekeringa mbamo chiri aso gutumeka aboro kebatekira nitibirengo na boyo nimero berio ende etari regulated engane yunga kyoraye kwandra senge ncho certificate dated back 2018 gocha gosiochia reire nga chitenele nchitubeka mbia mono nere sababu togoteba nga abantu babere chi minister chi education kurunyuma Julius Yogamba Taracha igonta getiko batebi nga shame on you ya egeko era ntubwate inspection department ye Ministry of Education egwenrete kurigereria quality assurance ya bana bagosoma kere university gosekere college ntomanyete ingaba ntumbaro ese sauli chidigirigete gose diploma certificate gete chitakeire chi college nchiro ebyasara byabo nokogenda ba printeria abantu amasakara batabwat qualification amasakara ya gukwana. I am happy today inga onye neke ene eskuru eyo egoperate town ya Nairobi mbaigora chi branch all over onye na maene nga nabo batabwat licenses abali bagosomia matatu abegeto matatu that is a very grievous crime. Tinda soma irubelio yonale gocha inkulisoma egentonda anse kuligereri nkeringa balia abateneneri be college yibireta abantu kibese ikaba masakara tal certificate
inchabu na bunta gite komanyanga inki kia babera. Yeah, but for now bari bonse bibara affected igongo batebinga pole sana mwangainirwe mwalirwe beka naamo muliyo mu wakili bwakili mosoere chi director chie college yo wo chinaenda na mosoerania abantu bari koru ku chi minister chi karansite office chitigito obulagai buno bubogenderete ase ense ya Kenya kungaina abantu manyanga chi certificate echo chiatumikire konyora emirimo n'abantu batayise ni konyora mirimo gete abantu balire chibese gutumia chi certificate echo besa batadizabitie. So it is a chain of criminal activities which when go dealt with immediately. And to the Minister of Education, my learned friend CS Ogamba, congratulations. Focus that way. Rusia bantu nchira bago konya chi profession. It is immoral nga in Kenya today. Ebyasara mbiro byo kuprinteria abantu chi certificate. Gakiti kaba print ya River Road tetoka nga ne college yeah, and I'm going to audit myself nga chi basari na rule gochia ase college hiyo injebwe ko monyene uno mujumbo West Mugirango tutapelekana na hawa watu una ayo manyibweri chiko bare andake barabo ba chitono moyo bugwanje banyore kiseme mbamaipi bose emirobiriga ya ngoro bakora mbo ngoro bakairu barabuno bwene bwabo buno mwakili nakolanga lichiko mbachi konyoro bwene maybe onye bare katia mwaka 2018 gocha busibu na kimbe yate abo yo fraud that's a fraud bakoreire. It is the same story. Abana bakungainwa ngegasinekale Dubai yegasinekale ase abana bangainwa batentwa emerime bairwa sesegie kale kurwana kwanyora bairiru babombiru bagotebunga ndeta yogo chibono so agaige wiki yamo bunduki ekorasuga genda batanga ni gugali baitwa ejine fraud. And that is why I'm saying fraud is a fraud. Asere ige gutigara ko be fraud igo balia baibeire iratua ya bwango kogenda mu report ye to CID nga muibeire motebe nga kimwa chete in contact ne institution yeyo chibeseire nga mwa ibeiru korwo egera karabanta bakobwatwa basoerwe esauli yo boibyo baba koreire ase yogo chikokorre rinde na tukori baga kunyara ko kogenda gutimoka no ngonora ase bunge ni mukoro ase machiko ase ensemo iye byama wangu gantu akora no chorera ase kyama ya Jubilee lakini tu akora ni chirangi cha UDA siasa chiracha kangwate banchiracha batirende dalili kiwo chibosia emekutano ya UDA kwa atendrie menge sana nande ngobe kore no chikale cha UDA na Jubilee ngomore na boigo chibosia incheno mo rayo chorire na Jubilee njabo ate presidential candidates ekartuare go koliki chukura igo ekartua kolete chukura serikali ya rosetwene ya Kenya Kwanza manifesto ego kole mirimo Kenya ga ne ya Kenya Kwanza party ya Kenya Kwanza nene igekuru ku UDA ki program chiaye na chichiko kole mirimo Kenya ga na gotebiruna patriotic Kenyan na endo murai ochorire guika tubwatsie serikali ya Kenya bachorete succeedie ekere succeedetie n'abantu baitu basucceedetie nense ya Kenya succeedetie egora chikura njia erete chikura chinde chigo chakoba 2027 njiraika. And that is why ngogotebinga in parliament igonde oyomo ase a majority ya bunge ilia ego support government agenda, ego support government bills, ego konya serikali ye deliver. And I've said tingotenena ntebe nga serikali ya gule onye tindanye konye succeed. I will do my best go konye serikali ye succeed. No go succeed ya nelinga chi program chiabo chikira abantu bane. Yeah? And therefore ekero bago kora mirubiriende yonse
abantu bane bagosoa ase kiama kiria kirase serikali inche buno murayobo I must support them kogenderera koba involved in government programs ejitera ndusie kiama kiane ya Jubilee, and I keep telling everybody no mujumbe bwe ko cholire estigiti ya Jubilee ase Nyanza ngima igakuru kuri chumbe Steve Mogaka. Yeah, you can't take away from me. Yeah, and therefore story ya chama igotugo chagwansa ekero chikura chiaikire for now ancha nye chama ne serikali ne chama ya UDA ya Kenya Kwanza ejibone bwatiranete na ODM ase serikali yekuru ku broad based ejinere serikali yere Kenya angige ntonjoko mbolia mbakumetie kimotari kuboleria ODM no ere part of a serikali ya Kenya ya bono inche Jubilee. Yeah, and I keep saying it, Jubilee ninche umujumbo Jubilee ngokore gasine serikali because I mean well for this government and I mean well for my people. Abantu bacholire Kenya ne chama ya ODM ere as a broad-based government ebintu mbirenga basokirie gocha chi constituency bacholire kurwa se serikali yabo ere broad-based because ye muteberero to bolimonga na abekire go ya UDA you are forgetting na UDA igobaleamo na ODM. Yeah, murabuli abantu ba ODM nche gonye omete ase serikali. Yes, abanyene mbaro inki abanyene batoreteire kurwa ase serikali yegochagusia, and this is a very serious thing. Yabande ba igobabwat turi korabo bolinga baachire bone bakweoma ase chama ya Jubilee babwata chi ebyama byabo. Yeah, bire ese serikali. Yes, chama kyao ya Jubilee the last time kwa betomo kwata libuko sire chama kyao in terms of aso kuruchiwa chama. No, I stopped. Njibamba ko kuna besa. Yani kibese chi anenko nachwa. Kibese chikura chi ane generated for a party ejo. Bamanye kweliba na kibago tumia bago talira inche. Na rose kibese echo inche nkona kibese kiro mutienyi. Mama ya kuoreta madharau kunayo wachana na hiyo story. Talia itore. Ya igotore now. Igo kwamboli now. 2027 gochere. Lewe asiri bodi yo mwere ndenko na eri baguru nkwani ayo mwere ngwa kwa nango muraibwense na ruta magendo yegeti kisi agachanyamira akabarire ira akabatemwe bange mamate ya sako bagachirigeti nindo cha sensemo ya Facebook yegeta seni Nsoko TV mujadra naro batavanga nyama ya stadium mbuya sirongambu ya wikaraboni kama identify ose more karanse mu bana se enyamira ebiti byonse pigo bire property ye county government. And Nyamira is a very sad story. Inga egetige ga nsamanga nkiana goba. Yeah. Umugaba nagachaga nse story ende nga ono tiga agenda Nyamaya bakagenda bakasinyugwansa Nyamaya because batebete nga squatters imbaro encroachment nero asegeti ekyo. County government ikamu abono tigegende korosie geti asakari kuru kwesanige. Esa nigeyo ne arabantu mbaros quotas buna Nyamaya. Yeah, and I have told these people chibese soko ni ya muda. Chibese chi stadium go chire emesa iguru. The only clear ground kere gali kere para iguru negetigi ya Sironga. Na Sironga tari seito I am only being practical nga serikali yene bwata chibese chi saine yokoros chi stadium chinyinge. Can we get started as are clear on a clean slate? Yeah. So who is responsible? No ndangerie. No, the responsible for the processing. Is the county government? Is the county government ne bwa to bolimo? All the time. All the time. Gongo chikuru advice na nyora buna na ba described no nde orase county eyo ngatinye manyiti. So hono linde wakira igolinde nga ekehusia gotebanga gambiru muya tugambiru mube tiganko eri bagabono tiri mona soko sangana into amange na boko mukwandra homo gusio mwancho morigeve na bego mumenyo west mugiranga sene tutwasangira mange
na Nyasaye ka wanja chinga kichigo toka tuchiko genda kubwatiria aiga kwa enikiria mbuya mono aye mwenyagitinge minto Gusii igira sense ya Kenya nibwate serikali yerobisi serikali yegie kuira chibango chia bantu serikali yeyo bali tochorire tutakire twengeje tosokie ebinto bigokonya omugusii na soroire budget yomo elio yes around yes serikali yeye negenderete korosibwa onye ndire toganetio obo mobwo omugusii goikabobe for a purpose onye purpose yeyo particularly obomo bwabarai bagusii onye purpose yobomo obwo teri tobwatirane tosokie amali yeze ya Kenya ikegusii ngungaina toraba gusii ya maambimboki lakini amagenderero atakeire igatakeire kurwase serikali yerobono buna naenda guchigutakirwa kurwase serikali ende yonsi irachikoba asense ya Kenya ogosorora kwane no komo ya tigatubeka maisato asumupira. Let's fix our eyes on the ball and the ball is ngaki ese ekiganjagi ya Kenya ngaki tokorobia maximum development resources which are our region nekero turarangirigwe ebunge yabunirwe serikali yabunirwe tokurangirigwe ngabono tenera ini tokora masindano ya siasa engaki ejinero akitogoteberigunga there is a time you are born, there is a time you are going to die. We have now been born. Tigagwansa gototebia igoro yogo kwa tuli moyo bono tuli moyo with the government working. If West Mugirango in 2 years tuaikiri 7.3 billion new money ngakiyargo chakobabu ya onyekere constituency ya Gusii neronja soget chibes chibweka ine chine chinde ero Mugusii ito agendere tairio situranyoro muntu minta aguchikoba ase serikali na ende na ba ase serikali nege sangio engaki yege sangideri saga ngui kalire ase bono njinaira nirinya sao nengambu yamono na abantu bane mundigete West Mugirango ngambu yamono asokondemereria nyanchere nkorekiria mwanchorete nkore na kemo kiabo mwanchorerete ngiarenge ndigerio ndekerugo ikinkiarenge sababu nali kurigirie kerugo tai sababu monchorerete ebirugo kero muntigarigie kiaye ikeranyorire barisita bagochorwa bwaterana twagache Kenya yaitu na ya togokora na gukwana alima mincha no guchika kwa monene Nyasaye itatuo atuoroberie but long live Gusii, long live West Mugirango, long live the great Republic of Kenya. Mbiyamano mwakili Steve Mogaka mbiyamano ase chinkwana chingia na wigo mbiyamano asokorokia maskani wikirana nainde usangana banchu baita barigeria be Soko TV goika chinga kichiga nayo mwanchu murigeria togateba mbiyamano asokubwatiria enkwana eyiga yabe no butukubwara no gusaba kwaninga kuimanyire ariye negativu aseta ayo muragwense eye negativu ikia eta sorongo bagusi na bego koyigwerire kurwase umujumbe abateba buna emirobiro nechigo ikirana ase ekekege serikali ga ere abisiasa sabiro kubwatira na kobororo kone kyango ikiranare chinkuru kwa Clinton Ndigi twangiga na Brian Achaka na Kelvin Mugoyi baringe maiga H camera Felistas Kabendi na Barnabas Sondari baine kamera gingo chara senchirengia kurwase studio ya Kabere Nyasaye ka wanchanande tomera na sembe asarwani gatwaro botkobia ndratoro borige jobia wemirobiro ge ndata sembe yan Soko TV. Thank you.